Makuac weye! Makuac weye! Bäny ca kut nɔm Makuac. Bäny ca kut nïïm kedhie ke paan Bor, tɔ̈ Kenya, acak mɔ̈ɔ̈th, kɔc dït ë Juɔ̈r Koc, ku diäär, nyïïr ku mïth, ku kamanken cï ke cɔɔl, kɔcken ke ruɛi, we ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë luɛɛlkë, ë alɛɛc bä kan yen, kɔc ke juiir kënë, ke lic na de Juɔ̈r Koc. Alɛɛc rou bä gam, ke nyïïr ke Diamond ŋɛk, kënë diäär, cɔl mɔk ë këdɛn cï looi arëët ake thiɛɛk. An, jam awär ke mɛ̈ŋku ke wɔ cin ke kɔckë. Ke ye cɔl association, ee nyuɔɔth adëk kɔc anɔŋ cäŋ. Lan piɛŋ ɛn ë wäär adëk wek wecï juiir, awek nɔŋ association, ke wek community, ee nyuɔɔth adëk cäŋ atɔ̈ ku unity atɔ̈ pan Kenya, nɔŋ kɔc kuɔk cï kök tɔ̈ baai en. Aya lueel mabruk muɔ̈th thïn. Kë bä mar, ee kë ye cɔl unity, ku ke kë cɔl culture. Tiɛŋkë marir wäänë, ë këduɔ̈në abënë daai, ku man bënë daai ye, ke ye kan thiëëc raan daai, aye lueel aye ya tïŋ wek akë, ke kɔc jam këde nyin. Adë ku ye raan daai ku cie kawaja ke lueel akɔ̈k ke akɔc col. Kɔn lueel aka kɔc col. Ëmën ye ke kɔc col, ye ke kɔc col ke ŋa? Akɔc col ke Junub Sudan. Junub Sudan ë dït. Ye lɔŋ yïn dï Junub Sudan. Abï lueel aka bï rac Jiëŋ ke kɔ̈k. Ye na yïk Jiëŋ, ke nyiɛc ke wandɛ ye ke Jiëŋ. Ku nɔŋ thoŋ ŋe ke ket. Aye ke Jiëŋ. Alë ke bɛ̈r thiëc alë, man ye ka Jiëŋ, Jiëŋ ka ke ye Jiëŋ ŋö? Abï lueel akɔc diɛɛr yïlë ke Abuɔɔr. Abuɔɔr ka diɛɛr yïlë. Apiɛth ë tan ŋu Bor ke thiëëk wei yïth. Na jɔl Makuac ke raan ŋic pandï la thuny yïn cɔl Makuac ke la, ee Juɔ̈r Koc kënë. Ee Juɔ̈r Koc kënë. Mana ke cɔl culture. Ku ka nyiɛc ke wek kɔc juëc. Aye lueel raan cïn culture, raan cïn tëden en ka ke luɔi thïn, ka ke ŋɔɔmde bï ke looi, aye lueel ke cït tim cï riau. Ke luɔk ke cït tim cï riau. Tim cï riau, acie rɔt nyic. Ku tim kë riau, aye nyic yic. Ee yïn tim ë kënë. Tim kë riau ee nyic nyinde, fruit ke. Tim kë riau ee nyic pände. Abär ku yök tim ënë ku yök ka lueel kënë thɔ̈k. Ba nyic ke kaam ya ke, kënë cuɛi, kënë ŋadï, ë laŋ, kënë acuël, aye nyic në kaam ya ca ke kueen. Ayen dik, bï ke cɔl culture, ku dhil muk nyin, wun të tɔ̈u wɔ thïn. Acan piɔ̈u miɛt ë kën ë cï rɔt looi yen. Aluɛlë, an mit piɔ̈u nɔŋ kɔc ke Kenya, an mit piɔ̈u nɔŋ kɔc ke Uganda, an mit piɔ̈u nɔŋ kɔc ke Nimule. Agut ke wët kuɔk tɔ̈ ɣeer. Piɔ̈u ë rɔt bä looi ke cït ke kɔc cï kök, ka bï nïïm määr ë cï wɔ ke kuɔt luɔi thïn. Ee na daai, ee nïn diäŋ jam ke bɛ̈n, ku daai kë cɔl YouTube. Ka juëc arëët aa ka Kenya en. Aye gɔl Eldoret, Nakuru, Nairobi, Kakuma. Aya lɛɛc ɛn jam awek kɔc kuɔk kë cït kën anɔŋ yic bï dhil muk. bï dhil muɔ̈th thïn, ku ben mïth piööc, amit piɔ̈u ke kɔc thii në diɛɛr ënë. Duɔ̈kkë päl. Kë ciëën ba jäl bɛ mi jam kën, ke mi jam kën ke rou yiic. Cän ë kööl ë cuɔl, cä ke juëc lueel. Kën ke rou ban jam kë. An jam kë thiërdhorou ba lueel baai. Paandɛn yen ë paan Jiëŋ tï. Anyiɛc ke. Kɔc juëc ke wek aa lɔ, ku ka la bɛ̈n. Kɔc juëc ke wek aa ke piɛth bɛ̈n ë nïn kë. Piny aya piny ë telephone akëc rɔt looi ëkööl ku nhiaar duur aye piŋ. Ayak yök, lakin acan bï juëër ke gɛɛkë, lakin aba lueel la wäär pɛɛi 12. Paan Bor ë cï guaar ëbɛ̈n, ë cï nɔm la mar paan Bor. Bɛ̈n agut wɛ̈t ke Amerika bɛ̈n, wɛ̈t ke aɣeer ke Australia ku Canada. Ajäl nɔŋ wek en ë East Africa. Ë jäl Juba, agut na kɔc cä mar piŋ bï la bɛ̈n lɔŋ Khartoum. Na lɔɔr wek kɔc wäär tɔ̈ Bor, ba ye thiëŋ wäär abï cieŋ ë cï teet, ba dak ë cieŋ, ba dak ë cï lɔ kedhie. Kë cï lɔ bɛ̈n bei cï lueel, aye lueel aröt ke ŋuɛny wek kɔckuɔ. Röt ke ŋuɛny. Man cï röt ŋuɛny, ba ye rap, ba tak lɔ bei. Anɔŋ thuaal cï rɔt bɛ abëë tuk rïïr bɛ̈n ye kɔc lɔ bei, ku nɔŋ kï cop kɔc cï yen nek. Go thiëc akuɛn ke da ye ŋö cop kɔc. Go lueel atɔŋ Junub ku luaar cï kɔc juëc kuɔ cou. Kɔc kɔ̈k ka kën ka lɔ dhuk baai. Na wäär ke dhuk thïn run wäär, 2013, ë kɔc jat, ë kɔc juëc dɛ bï cou. Dhiɛl baai ke muk ë piɔ̈u. Liɛny ë jur thiin dɛn tɔ̈ wakɔ̈th, ë kɔc ba cou. Na yul ke biic de lɔ thïn bï nyɔɔk. Na wäär ë jɔl aboor, jɔl thɔ̈i roor bɛ̈n raan, jɔl cuɔp wei baai. Ë tuɔɔc aboor, man ë cï raan cï ba lɔ toc ë run, ë raan bï tɛŋ thar paat ë cɔl Equatoria. Aye lueel abada lɔ bei ku baai cï bï ɣaau, ke we liu wek kɔc kuɔk. An jam ku luɛl na bï kɔc lɔ bei, ke we cï bï liu. Cu lueel ke acie raan tɔ̈ ɣeer etök, bï wär ka gɛi ku kɔ̈k aɣeer, kek abï kɔc kony. Kɔc tɔ̈ baai ënë East Africa, ayuku lueel markë wecin. Wɔ kɔc tɔ̈ Juba ku wɔ kɔc lui ɣɔn akuma tɔ̈ bï ku raan nɔŋ thiin de looi, acu lueel lɔ baai cï bï dït ke wɔ kïn wecin tääu. Man kë cï bar ka, na le thok bɛ̈n, ke kën adhil looi. Kë ba lɔ thïn, anu bɛ̈n kënë wuɔ̈r. Kënë wuɔ̈r aya mushkila. Wut bɛ̈n wuɔ̈ŋ bɛ̈n ë jäl ë lɔ Equatoria. Kɔc baai, ajam awäc kör Bor. Kënë ɣɔ̈kken. Ajɔl panda. Cï ker nɔŋ däär, ku kë rɔt piŋ. Ayek lɔ̈ŋ awär ke malkë. Cakë wɔ kɔn panda cök piny, kan ka Bor ca jäl, kan ke wɔ ca juëc security baai, wɔ cï raan man pande. Cï rɛɛc, awärkɛnden gäär akuma. Ajam ayïn akuma ku cï jäl ke kɔckë, ke wɔ bï thɔ̈ɔ̈r wala ke, ë ariɛɛr ë rïïr ke panda. Akuma ë karar acï bɛ̈i bei ku lueel jälkë we Bor, lakë panduɔ̈n. Akï rɔt piŋ. Awäär ë nïn ke ca piŋ ke kɔc wäär thou ke thiërrou ku cuɔ̈ɔ̈ya. Jur guöl ë jäl mat, ye kë tɔ̈ rökï, ke ye kë tɔ̈ aciëk cï piööc, ke ye kë tɔ̈ baai. Ayï kɔc ke cïn thiɔ̈k tɔŋ kënë wɔ, akë la wɛɛi man. Yïn ŋa nɔm tɔŋ ku luaar piny yɔ̈k, ayɔk lɔ ku moc keek. Në gɔ̈k. Ë man ye dɔm nɔ ya, adhuk wäär, ë tɔŋ thiin ku luaar cï lɔ, ku ka miɔɔk tɔŋ man. Akuma yöt thïn, akuma jam ku lueel an, an cï kör ku kɔc dɛ thɔɔr. Lakë panduɔ̈n, ajiëc ë door Onyaŋ piny wäär. Ë lueel ajiëc abï lɔ wuɔ̈r, abï lɔ kuath ë riɛɛr. Ku adït pan Bor amat, wek kɔc kuɔkë. Aye lueel awɔc panda reec, alɔ nɔŋ akuma, ku ka la jam kënë kɔc Juba. Aye lueel awɔc panda reec, ku piny ë ya mɛi, ŋu cï wek wɔ päl bï Deŋ kan tuɛɛny? Na cï Deŋ tuɛɛny, ke wɔ bï luny döl, wɔ bï jam. Kɔc aa ŋɛɛr Makuëi Luɛɛth ke, Atɔ̈ Aŋɔŋ Kuɔl ke, atɔ̈ Biöör Ajäŋ ke, atɔ̈ Deŋ Awɔɔk Adeer ke, atɔ̈ MPs kuɔ kedhie. Bäny aa ke cï ke tuɔɔc wäär, baai aa ke cï mɛr, kën anyaŋ piny wäär, ke yen ye lɔ lɛ̈k akuma, ku bï kɔc lɔ mat kenë jur, ku lueel, pälkï tɔŋ matkë, ku ajël, acï dïn tuɛny, ku wɔ bï lony jur, wɔ bï lɔ panda. Aluɛlë, ë ku luaar bɛ̈n cï kɔc thiëc kɔc juëc, ɛn ee yök, ee yöŋ kɔɔr Makuël Luɛth. Yöŋ kɔɔr Makuël Luɛth yen jam ë bï wut, bï ɣɔ̈k nyaai, bï ɣɔ̈k kuath, yen ke kɔc lɔ wɛ̈r jur, yen ke kɔc lɔ wɛ̈r akuma. Aya Medai acie yen ye lueel Bor, Makuël Luɛth ee ye lueel kɔckuɔ. Aŋɛk kek, kek ariɛɛt ake, kek ariɛɛt ake kɔ̈kkë. Ë mäl tɔ̈ ke ken ke mäl Bor ëbɛ̈n, yen na le jur le kë jɔt abï jam. Ke pan Bor bï gɔl ŋö? Ke pan Bor bï gɔl ŋö? Ke kɔn nyɔu tɔ̈ wutic man kek amuk culture de nyin. Amanyuɔ̈ŋ, adiɛɛr Bol, ajam thoŋda, cïn thoŋ ke Swahili ye ke jam wala thoŋ Legelit. Anye kë ke kuriëër ke panda riääk. Aya Medai ke yen aba lueel Makuël Luɛth, acie Makuël Luɛth ye kɔc cöu. Ee jur gɔl ke kɔc cöu kɔc. Ku akuma yï röt thïn ke jiëk. Ku kɔc bɛ̈ny community ku ke MP, ee kɔc yɔ̈ɔ̈k ku lueel wɛ̈ɛ̈rkë, jiëlku. Ëmɛn na le raan cïn e piŋ, ënɔŋ kɔc ye lueel ku lueel ka, yen ye ɣɔ̈k cöu, acie lueel aya baai tï. Cïn de ye kuny wɔ yɔu, cï kɔc lɔ, acï lɔ. Aya jam na le raan cie kuöc piŋ, acï raan gurin lueel yen ye wuɔ̈c, ke ŋadï ke ye wuɔ̈c, ee jur gɔl ke kɔc rɛɛc. Ku akuma bɛ̈n thïn riɛɛr, kɔckuɔ anɔŋ yic bï ke yɔ̈ɔ̈k ku lueel ajälkë. Lanu rɛɛc ayuk woi ke cïk bï rac, lel en ke tɔŋ rɔt. Kërë wuɔ̈r ka, an bï jäl bɛ̈n kë ciëën ba jäl lueel, ee wɛ̈t thiindiɛn kaar ba nyääŋ wek. Anɔŋ ya lɛɛc, ku anɔŋ wɛ̈t cï bï ŋɛ̈ny rɔt maanide. Alɛɛc man tɔ̈ we ba yen ë we diäär. Na nïŋ man cï nyiɛc gɛ̈r apiɛth en kɔc kuc cɔc man ë lon Junub, amïth ke piööc we cï ke röt mac piny ba yen. Wën kek dï gɛ̈r. Ë man tɔ̈ wɔ acie cïn ku baai. Acie cïn ku baai man ye wɔ rëër ruɔk yiic. Wɔ nɔŋ panda nyiɛckë. Ku na yak rëër ë nyic kuaar de ke lon wëëkë, ë lon tuc arac. We diäär we cï lon piɛth we nyic kuaar thaade tahrir, röör aake tɔ̈ tɔŋ. Ku mɔ̈kku mïth, ke mïth ke kedhie, ka ya kɔc cï man aka kony Junub. Aya lɛc kaar ba yiɛ̈n diäär kën. Alɛc rɔt, kë cɔl muk raan ëdë ritor. We cï gum man a we rɛ̈ɛ̈r ba yen. Ku ke këden ke mïth. An jam, yïn community cï kɔ̈u nu, cakë jam, cakë dït. Cakë jam dït, gɔc ka mɛt cï kakë, ye ka mɛt ya ke cɔl. Anɔŋ mïth cï röt jɔɔr wäär ba yen, ake jël East Africa yen, ake bɛ̈r ke tiit ke cï bï gär bï wɔ bï kuany ë lon ë baai, gokï lony dhöl ke në Paŋgai. Ee nɔm kuɔp piny sherikat ke cï kɔc thou. Ë rɔt keu group ë cɔl ŋö? Unruled group, nɔŋ ë cɔl unruled group. Ku group ŋa? Akek rɔt Paŋga, akek rɔt Paŋga. Acï mar Madiŋ acï laar Bor. Akek rɔt Paŋga Madiŋ. Ee kë cï baai nɔm muk kul wään. Ee lɔ ka kɔc muɔɔk Houthi ku ke bï kɔc. Ë cɔl Digai ke cɔl ŋö wäär ku Toronto. Ake jäl ba yen ki nyathku. Ee bï kë piɛth bï löm en bï lɔ panda bɛ̈n la lueel aniaa. Ku ka cie bï kɔc la bɛ̈n Paŋgai, ke ken në kɔc. Aya jam a jam a cɔl dït. Ku na nɛŋ man cï tɔ̈, ke cï yɛi roor. Ku tɔ̈ ke mïth yen, anɛŋ man nɔŋ yïnde. An jam a man yïn kuany de rac. Lɔɔr ke dïn cuk ye cɔl thukul. Yen ka ba dhil looi. Na ca muɔth ke nɔŋ kɔ̈k ke wek community acï lon duɔ̈ndë. Ke nɔŋ mɛn cï ye roor acïn de wee muɔ̈ɔ̈i në ke ca ke dɔm abuk la tääu ë dec yic. Pal Junub akɔɔr kɔ̈th thaar. Lɔ̈ŋ de cin. Ai lueel Ajaŋ Ayuɛn ayuc dui kɔc. Ajaŋ Ayuɛn ë raan de rac arëët ëlë. Ajaŋ Ayuɛn, taŋ yen social media ke jiɛɛm. Ajaŋ Ayuɛn ë cï dɔm bei Panga wäär ëbɛ̈n. Ee ram cït kënë kaar ëbɛ̈n Juba. Alɔ ke luc döl kɔ̈k kɔ̈k aye ke bï dɔm. Ba ye duöl alik ëmën, ba ye dïk döm ë kɔ̈kë. Na ye raan dɛ̈ cït wɔ ku kɔ̈k ke Bor community wäär ke, jak ke cöl kɔc nïïm wäär ku jɔl kɔc ke cin maŋ, ye moc cï nhial amaric. Luel ke ca tïŋ. Kɔc aa nin man kɔc aa cath akɔ̈u. Kërë nyïïr, luel ke alɛ rɛt ë nyïïr thar. Awäär aya wɔɔk, aluel ba ye piööc ë civilization. Akɔn dhuk kɔc cien kɔc alɛth gil, human right, ku child right, ku ŋa. Ajuëc de social media. Aye raan ke gäi. Wɔ gɔk ɣɔn mony Uganda workshop de looi ku të cɔl Entebbe. Aŋö jɔ lueel na naŋ mɛnhdië, ke ca cä kök. Go thiëc yom. Go luɔk ënɔm an, ba raŋda bɔ̈ wäär, go yup, ku yup kɔcken, ku lueel ɛn, ɛn bɔ̈, wan ë tiŋdië. Jɔl kɔcken piɔ̈ɔ̈th nhiaar yöör riɛc, dun bï loor matar. Go tuol ke moc alueel yen ë cï thiaak. Go lueel atiŋdu kök, go lueel cie yen ë kïn. Wën ë tɔ̈ nyin yal bɛ thök ë thou. Tiëŋ man ke woi, aluel akë cïn bï la pïïr thïn agut kööl akuc. Ye civilization ë kën wä. Ayan jam ku luel. Wä cï jam civilization ë cï kɔɔr. Abe wɔ kë piɛth abu lööm. Abe wɔ kë piɛth a lööm ku kërac abu ya bï thok. Bäk ke duɔ̈n tök judge civilization la jur ke kawaja. Ani jam ku luɛɛl, baai ëbɛ̈n, anɔŋ yic de yic maar. Ku na cï wɔ yic mat, ke baai bï pot wɔ cin. Ayok paan cï lic tök. Ku lɔ kɔc dïïr lɔ ke liu. Ku bï dök en kɔc ke run ë jam nɛn civilization. Ba piŋ la miäk wek abï tɔ tuŋ liel Junub, pälkï kuaar ë wɔ tɔ tueŋ. Ee wɛ̈t raan dït ke ye piŋ. Aluɛɛlë, tɔŋ adïr, ɛn piɔ̈u miɛt jam Sultan, ku wën ŋuɛ̈n në jam tueŋ. Wɛ̈t ka cïn paan ë puɔ̈u mïth, ba ye puɔ̈u kɔc dït. Agut tɔŋ wäär ë piŋ yen ke thɔ̈ɔ̈r. Acï kɔc dït rɔt lɔ thïn. Ee lueel, acï ye lueel, mɛnh akuc dhal apiɛth. Ee raan dït ke jam wɔ cï dhɔl, thärkë. Alueel raan ke lɔ wɔ luŋ ɣɔn de tɔŋ ya dhiɔk ɣɔn ke naŋ adï. Kënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r ɣɔn ë dɔm thööc bolith, wɔ ke tɔ̈ madït. Ku jiëlkï wɔ ë lic na de muk maktab cɔl Itihad Ishtiraki. Na luny ku dhil wok baai, ke kɔc jɔl ke kɔ̈k kuɛn. Raan tök ke kuɛn kɔ̈k, ku luel an, këdï man cï, yen ke bï tɔŋ thïn. Go luel ayom, go luel amar ë nyuɔɔth ënë kɔ̈u, ku rɔt jɔt ku luel Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Pälkï kuil adhiɔl ke dhɔl, pälkï kuil. Ee pïïr aye lueel ke cuï ciɛth aca miäk duur ku tac, ku cä bï miäk duur ku tac, nyaŋ cuï roor cɔl athou. Ee gur kɔ̈u, ee ye lueel mïth, pälkï kuil. Bäk ëbɛ̈n, ke an, lueel aya, ke ye raan dït lueel, yen ke ciɛɛr ke të ye kuany cök. Social media wek kɔckuɔ, ban këdiɛ maar. Social media rac arëët. Acïn wɔ dhɔ̈l Juba yïn lɔ ba duɔ̈ɔ̈r thiaan. Ee lueel eeŋö cie, ee lueel raan wek kɔc eeŋö cie, cie buɔɔr ë ke thiɔ̈ŋ nyin. Buɔɔr, ŋö cie ke TV thiɔ̈ŋ nyin lë, ku social media. Yöŋ cï buɔɔr man. Wɔ weer ke kuɔth nhial, adɔl baai ke. Kɔc aa röt raan ke thii la rur rur cï lui. Apiɛth, yen a jɔ dhïndɛn wäär, bï tɔ nɔm man wer wɔ piny, awer ku piny ke kucku. Ku tɔŋ da thɛɛr aye thɔ̈ɔ̈r, ku luɛlkï baai, ka kuath ë ye kum, ë kë cï la geek kek ye kë buɔn nɔm. Akɔɔr bï wɔ jam thïn wek kɔckuɔ. Acïn të cïn tɔŋ. Na cï kɔc woi, ku ca thou woi, në kamduɔ̈n, yakï nyuööc cï thɛɛr ye looi, ma wän muth aye cɔɔl. Yuku kɔckuɔ yuk ke heluma. My message, nɔŋ kɔc nïm liääp ɣɔn ken cï ke nïm liääp. Ɛn jam, yak ɣöök ke we cï ca wer piny. Ë buny yak ŋïn ë ca ka luel ku lɔn ca lɔ ɣer. Ɛn jam amïth. Ë buny yak yöŋ ŋuɔm dït wäär ë wɔ cath ë looi. Ë looi kɔc dït wäär. Na wärkï piny man aba cuɔth piny, ku luɛlkë ba jäl gɔl. Wärkë, acie maru ba lɔ̈k ba thuëër ba dhuk tuŋ liel. Ɣɔn alak lëu ke kɔɔr run ke jiël ke rou wala run kedï, be we ŋuɔm rin kɔ bï la dhuk cï man thɛɛrden. Ɛn jam amɛ̈lku, pälku tɔŋ röt. Ku social media aca luel athiik bï liu. Social media akɔɔr ku be wɔ ya jam ka bï peace promoted, ku unity. Unity. Ke luɛl ka, ɛn jɔl dhuk ciëën, alueel aŋadï wäär. Ëkööl wäär, len a kuany Makuac. Ku lueel, yïn ka bï ya bɛ̈ny community de Makuac. Wɔ ke cï ke lɛ̈k käŋ ke dhetem, wɔ në team dië. Ku lueel na ca bɛ̈n cïmën, käŋ ke dhetem aca wɔ bɛ kuën wek. Acï wɔ ke diäk looi, diäk ke thök. Ku ke döŋ diäk, aka na la luny dhöl ku la baai mɛn, ku Easter Day cï jäl ke dhiëc, ke wɔ bï la luny dhöl wɔ la baai, ka ke diäk abuk la them, tɔ̈ yït bï kɔc la baai yïde, abuk ke looi. Ɛn jam awär kuan raan dɛ̈ mit guɔ̈p. Ë cak piɛth wën juɛɛr ke ɣɛn liu, bï lueel ke run nɔn pan col Jɔŋkuc. Amɛn aca jɔt aya diny diɛn bɛ̈ny Makuac. Këdiɛ̈ kïn, ɛn, këdiɛ̈n, tul run ye. Wäär tɔ̈ wɔ Bor, go luny ku dhöl. Ka thii cuk lɔ wäär Makuac ama, ë ya rundu. Na wäär buku, ke wɔ gut kë, ŋadï, röthii nïïm, bäny röthii. Röthii akën tïïr, lek ku cɔl ka maar ke cïn tïïr, röthii kuɔth Juba. Ku kuany raan tök luel ayïn cuk tääu. Apɛlɛ dïït aya luel acïk ca daai këde. Apɛlɛ piɛth arëët. Guɔ luel ye rundiɛn dïk cï dïk lä. Ɛn jam wok kɔc kuɔ piny ye cuɔl. Kë lë ba lueel, mat kuɔ cin, ku yuku tök looi. Kan ë cï Sultan ke lueel, acie luethke. Community akɔɔr amar ëmën, Sultan. Community akɔɔr amar. Be cuk kuɔt ëbën, ku bï kɔc jam, ke ba dhal, ke panda, ku ba ya wani. Amën ë tɔ̈ wun thɛɛr ke cï gɔl. Amar bäny, ë local government yen ke cä, yen ke amar cɔl, amar duön ku lɔn cɔl, ë cuk luel ke bï thɛny local government. Local government amar dït ku lɔn yen bäny cɔl kedhie ku bï ke bï löŋ bï tääu. Ë initiative nɔm community bï lueel, ku acï rac bï lueel abï ke we cɔl amar, bï cäŋ bï lɔ tëde.